Изынрарлык көрік жылыр эфирді ТС қабыр көзіді. Қабырлардың таныстыра Жаны Давлетова. Хакасияды шүртхоне үшін 300 миллион салковыйға шетпірген. Оларының 200 миллионы муниципальный пөтістерге келсіше. Ам энергетиктер шартқа өзіріз денер біркістеріне ескіршелер. Пин Хакасияда үдістер хостыра шилық болған. Анды республика пазының орынжызы Юрий Курлаев, атом энергосбыт пірігістің ұстықжызы, пазы орындағы ұстыныстарының пастықтары тоғасқанар. Мынды шарытқы хостыра үзірік болған. Пірігіс алнынды үдістер үсшеткініңір ұстықжы шарлан. Прайзына пылғынна ай шарытқы хостыра керек шашын тұзында ұзылша. Өдістер нұға үсшеткініңер орындағы ұстыныстар нандырық тұтқыныр. Республика пазының орынжызы Юрий Курлаев пұшағында сұрық тұлдырызның пөгіл парарғы керек тіпшарлан. Пүйін Шиңс паркында елбі ғаталық шаның арылшыларын сақсыға кергінір. Шөрім пөсіксін дейтгін. Ол жылсы 9 май алынды бұлша. Хакасия шутожылары пүшерімге жылыс қынар. Кибірлі пастағызын республика пазы Валентин Коновалов бұлғыны жылға жағырдылғын тасқа, құспен жұтқан ұтқа шақы яқтыр салған. Соның өр күшіпнің кінезі Сергей Сокол, Хакасия пазының советнігі Владимир Сыгашов пазының аңында пасқы ұстығы бастаның доғын жылары, министерстворының ұстығы жылары әдек шақы яқтарын салғыныр. Шөрімді аймақ бірігістірдегі шитір, ша жылыр, Хакас қазының университетінің студенттері пазы үгіртшілері аралыс қыныр. Бүйінгі күнді оламуқ шүрекі тепшіткіні, олша апазы істініз, өнітінші операциясының ветеранары болғыны. Шөрім үртшеткін түсі арлықтық шоқтыр істіл тұрған күгілер ойнан. Оларыны істі қызылерінің қарақтарыны шастыртылған. Болғанының нөзе біріді амыр үштіс үшін түн персілген қызы болған. Аныңар шөрім арашыларының арызынды олғын ұзықта жақы яғыстар ағаларын осымларын тұтсалып тұрғыныр. Таңды пістің қазынады ұлық үлігін, Шингс күні танықтылыр. Фашизмның шабыл шөрізін тұқтадырынды көп шөнір аралысқын, ол санды Хакас шөні. Хорқыстық шаның үшін пістің шөнді 40% Хакас фамилиялары саңа шытпырғын. Анаңар бұл үлігін піске уламоқ танығылық болша. Елбі қадалық ша пісің шында ханық сұрыптар арты саған. Бүн анның арпуға нәкізі пілерге керек. Тектің неміз Шингіс күні пісің қазынында алғым танықтылша. Еде, піс амыр шүртіс үшін тынарын песаған ша жыларын олғылып, фашистер еткен шабыл қайыларына оны тұтпен жабыз. Елбі қады ша олуға қомзын сұқтыстар болғандыр. Қадей Владимир Николаевич Тагашов шуқтан 40% Хакас фамилиялары шуқыл барғанар ұлша зуның. Сынып олар, ерлер, абыларып анды шалшат қалғанар. Амды от Украинада башын керектор едек хумстыршы, нуға от еді керектор онда болып келгенар. От патриотизм историяны жақсы білгені ұға керек и кішігдің зғары балдарды керек, ну, орты үскірерге. Бүгінгі күнді біздің республикада елбек адалғышаның арылшылары тыңны көп қалбады. Оларына олғылып Шингіс күні үйдекілі алғам ештірілші. Қажында олар шоқ еткен фашизм бүгін хадыбы құлапазын көйдірерге күстінші. Шингіс кемске ақ берген, от оларды бүгін алғыстап зырға көп қалбы депсің ветерандар, но оларды піз прайзын олғылып шепс, танықтып шепс, алғызып шетішепс. Вот улардан идек хасхтар, идек халзын, пусты идек угрыцынар, вот шутасха. И амды на ветеранар гев пол келдилар, бу СВО густара. Ана разначим пске, вот тох смай ул, ингне улугу патриотический улугун хажин пар. И прайзов са... Бүгін шуқ, біз пазу қаймық басқа шаларға, оңдай бір кіпіршідерге, анары керек, от, и Россияны күзін күздерге, шының бір кісшін күздерге, и басқа қазынлар кемнің хумы сақстыр бір, от, шалызырға, шоға деп оларға, олар білзінер қайдық пісің олық күз, қайдық пісің біріктірі шын қазына, и пірдезі піске тегбіске керек, шүшінігі керектір, а пісің зағыз, әндік шалар бұл бізінді. Біз спрай ветеранырны ұлық байрымның алғыстап шабыз. Танықтер керек. Ағбанды ертір Шингіс күнін көн эфирді РТС базы отыр каналырды көріп аларға шерер. Үлігін онжас ертін пасталыр. Пунады Баграт аймағының сары қас алдағы школады ұлықтықтық тоқыстары пасталы бысқын. Хазына программазы хостыры пұтоқыстырға 16 миллион салковый поздылшы. Олақшының 9 миллионы өгредік тергілеріне парар.
Халгын жатустапстан республикада хазна программалары хостера на пыдырглер пазы школаларды улық тоғыстыр паршалар. Иди селкер айы пасталғының сары хасалдағы школады тықтық тоғыстыр пасталы бізді. Пу школы 1958 жылды пыдырлтыр. Ол екі хадылық болша. Мұнда текущий ремонт паршы, бұл немалырды саеп шефтісінде, бұл кемінеп шефтісі. Сағымғы тұста школының ұстық жезі Елена Катышева болша. Үгіренчелер сары қастағы олған садынды үгіренчелер. Школада прай 104 олған. Екі сменаның үгіренчелер. Үгіредік тұлдырызның апарылша. Школының ұстық жезінің шоғының ұлық тұқтық тоғыстары шептезі хостары тұзында баршалар. Пүдіріге керек тергілер көнен тұртылшалар. Тоғыз жылар алынында тұрғызыл шатқан телісті пүдіргінің ұстап шатқан Александр Земляков сынықтапша. Аның шоғының тоғыз жылар маңыт тоғыншалар. Мұнды қысқа тұсқа көп неме иділ барды тіп шоқтапша. Алдағы тоғыз жылар ханыларыны қоқтапшалар. Поларыны пазышылық бержін системаны қиялшалар. Идек школының қыры толдырызының алып барар. Соның пүдірік жылар өмізі келіп, наның бұ немелеріні салырлар. Бұлық тұқтық тоғыстары школының істі тастының прайс аренің нашылыл парар. Аны үртін айының пастағы күніне то салырға пөгілшелер. Кеже Хакасияның искусство колледжінді Юрий Егорович Киштеевтің хумырт қызыны шарыдылған шаяше ир ирткін. Анда сабылық композиторның көгілерін студенттер толдырғаннар. Юрий Егорович Киштеев Хакас шоуының көк сарығына ұлы қозым еткін кізді болша. Ол шаян көгілер қажында пос оңдайлық ұлық тұсты шоуынға шағын болжан. Анда пос шеріне, пос шоуынына қаныс әлі білтірче. Бірай ол оның көгілерді аны көз саған. Етсі, боз ол анық оқ кізді болған. Кізі ол шақсы болған. Спокойны, чимчақ. Хотя вот танцевать это не знаю, но все равно чем чах будет мангтер бычин, это не вернуться чах сид будет рычин. А на сонном бибалом сон пас четыре сарнер пас че пестер пасхан, а особенно мен по пестер тох тох чхам да по инструменты на ор стоп после инструменты на гурчкам да, а на горгами бал балдар то гурчкам санных сарнер пестер пиной нанер ол пасхан пестер да. Айдыр керек, что көбірақ басқын болса, еще жақсы болар еді. Но қанчы болғынынша басалын сарынларынаның, амбучалғы қарғайды істеп сарынса, қадық жақсы, прямо чемчақ сарын, жүрек әкесінге кепчі сыразы. Кішіс балдарға тұқ көп песір басалын айдыр, танец ойынып кепчі апсаның анды, танецына езнік ойынып жалар балдар бұрай, бізден школды бұрай, кечері өрінішкін балдар ұл танецті бұрай песірнаны ойынып жапсы. Біздің шонды көгілер шайып шытқын ұстар тіңіні көп немес. Оларыны салалардың да санап алырға шерер. Анағар Хакас колледжі мұндағы ир ертішет кіні оға мақтығылығы. Пүн ертішкін еме ұлы ертішкінді колледжіндегі памет әдір керек. Сақын шықын ұнтұтпан шығанарды ұнуана чақсы. Кізі айшылар кізі кізі байқан тұтпан кізі ішітпен жетері сәпі жердің. Аңғары біз аны мұнтұтпан жапсыны веріні жөрем ойнып жапсы аны ады бұтырс жапсы аңғары аны. Вот сто чылдың пілтір етірген аны филармония прайы пәрмі ертірген арчы немтоқ памете болған бетер маты ұлық. Но бұйыл мінді көліс немес аны бұтаплар ерті салтырды доқ. Но жақсы бұлырды қазды чылды аны мұнтұтпан ертір бұдырызлар. Аңғарда чоңыз біздің мұнтұтқызы бозып басын кізлер бізді анулу алғыз болар едіқ. Читерді, амкчис читерді өгіріншкен келіп адық оларға тұханды таныс боларлар. Юрий Егоричтің көгілері сағым көк школыларының пазы колледждің үгіредік программаларына кірбарған. Едек анық сарынарын жон ұрлапша. Мұнда оңдайының пісін сабылық көгіженің ады көпшілер оңдудыл біз. Мұнның арлық көрік жілер пісін хабарлары біз тосылшы, көренер пісті күніңзай 19 жасты аным жоқтыр.